Bonasera. Stasera son chi per lèzerve na belisima poesia de Bepi Sartori, notisimo poeta veronese. Spero che la ve piasa, a mi la me piase tanto parché l'ò conosù tantisimi ani fa e spero de rivederlo presto, sinceramente, el Bepi. La poesia la se ciama Tenela sa. Tenela sa, Biaseto, la to malinconia e tanta nostalgia del to discorar chieto. La to umiltà sincera, na fede sicura, na granda aventura, la to poesia vera. Sospese nel vento de sto primo inverno le to parole, che iera le sole a meterne drento el saor de l'eterno. Bepi Sartori el ga un modo particolare de esprimerse, da quelo che vedo. E me piase come scrive e sopratuto me piase el modo in cui profondo in cui l'esprime i so pensieri. Spero che la poesia ve sia piasuda. Ve auguro na bona serata.